The National Award fangba isaini BBC channel lasu broadcast telecast tauki ai laibab kabani ijan nupido mani birapai biraknamin thawal lagi ijal ibe ai ma ki marik chumlaba kalam lagi ibirakiba isaini tabi amamam tawani ka romantic cara punampu lapna kurum jaga barna tabi rimusing puning jing sinjari tabi rasa amamba may kulagta mahati punsisina ahanda arap ikuta mayuna layrati jagnava kaya kaya alim sida Jadi